Бисмиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, ва баъд. ТӀаккха: كيف تعتمر كما اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم؟ Пайхамар ма-дарра Ӏумрат муха дан деза дуьйцуш, цунах дерг Ӏамош жайна дара вай деша долийна. Вай севцчера кхидӀа жайна тӀе хьош волчун 15-чу агӀонехь севцира вай. آداب العمرة, цу Ӏумратана гӀиллакхаш аьлла. ХӀинца цу Ӏумрате хьо вахча я воьдуш хьан хила декхар долу, я хила товмехь долу гӀиллакхаш, цунах дерг довзуьйту цо. ينبغي للمحرم بالعمرة, цу Ӏумратан ихьрам доьхкуш волчун товмехь ду, أن يتأدب بآدابها, цу Ӏумратан гӀиллакхаш дуй, уьш лардар. ومن هذه الآداب, цу гӀиллакхех ду хьуна тӀаккха хьалхара дерг: الاستعداد للعمرة بتوبة صادقة, бакъ долу тоба дарца цу Ӏумратана хьо кечвалар. ХӀара уггар коьрта долу гӀиллакх ду, я уггар коьрта болу болх бу, хьо Ӏумрат хьовха, кхин муьлхха а дика Ӏамал я хьо воллучу хенахь, я кхин муьлхха а еза метте ваха, еза Ӏамале кхача, я еза хан тӀейогӀучу хенахь хьо кечвала ахь дечуха уггар хьалхара дерг баккъал долу, даггара долу тоба дарца хьо цунна кечвалара, хӀара уггар хьалхара болу болх бу. Ткъа хӀунда бу хӀара уггар хьалхара болу болх аьлча, тоба дар хьайн къиношах, АллахӀе гечдар дехар цу къиношах, дӀацӀанвалар, и къинош Ӏаддитар, и ду-кх и тоба дар, церах дохко хьо валар. Ткъа и къиношах хьо хьалха цкъа дӀа ца цӀанвелча, хьо кхачалуш вац, цу я АллахӀ хьуна тавфикъ луш дац, и тӀееанарг еза хан ярий, я хьо кхаьчнарг еза меттиг ярий аьлла, Ӏибадатангахь АллахӀ хьуна тавфикъ луш дац. Цу Ӏибадатангахь я цу еза хан чохь эца безаш болу пайда, я цу езачу меттехь эца безаш болу пайда цхьа кӀеззиг кам еттар ю ахь, амма кхоччуш хила ма-деззара йолуш йолу цуьнан кеп а, иза хьоьга далуш дац, хӀунда аьлча цу хьан къиношо воьхкуш ву хьо. Цу къиношо сацош ву хьо, цу диканнах воккхуш ву хьо цу къиношо. Цундела мархи бутт тӀебогӀуш, я хӀинца тӀедеана долу хӀара деза 10 де, я хьо Ӏумрате, хьаж, я Ӏилма Ӏамо, некъ боло, иштта кхин муьлхха а диканне хьо верза гӀерташ, я диканне верза хьан ойла, нийят кхолладелча, уггар хьалхара ахь сагатдан дезаш дерг и тоба ду-кх. Ахь и тоба дина цу къиношах хьо дӀацӀанвелча, хӀинца хьо цу диканнах воккхур волуш къинош дуьхьал а хьуна ца йича, кхачало хьо цу диканне. И еза хенахь далахь, и езачу меттехь далахь. Амма и дуьхьало, и къиной пен ахь хьалхара хьайна дӀа ца баккхахь, цунах чекх ца валало хьо, я тӀехула вала а хала хуьлу цуьнан. Цхьаволчун моьтту ша цхьа езачу метте кхаьчча, масала, хьаьжцӀа, Ӏумрате ша кхаьчча, ша цигахь къаьхьа де дийр дара, цига кхаьчча воцуш волчун хуьлуш йолу ойла ю иза. И дика кхетар ву, ша цигахь хӀума дийр даций, кхетар ву иза, мархи баттахь ша хӀун до хьаьжжина, я кху 10 дийнахь хӀинца тӀедеана долу ша хӀун до хьаьжжина. Еза меттиг санна, еза хенаш а ма ю. ХӀара еза хенаш ю-кх хьуна хӀинца хӀокху сохьта тӀеяьхкина денош. Иштта хӀинца ши бутт хьалха. Мархи бутт баккха вайн дӀа. ХӀун дира ахь цу мархи баттахь? Ахь ца динарг хаа ду хьуна хьан къинош чу хьо юхатоьхний. Хьан и марха бутт тӀебалале хилла йолу ойланаш чекх ца йовлар бахьана, коьрта долу бахьана хаа ду хьуна хьан къинош дарий. Дацара хьуна и болх а, йиш ца хилар, гӀуллакхаш, вахар-вар дацара хьуна иза. Уьш ша, аса хьан къинош во, хьо цу тавфикъ хьуна ца хуьлуш, хьо дӀахьийзийна долу бахьанаш дара уьш хьалха хьуна хӀиттийна. Ма-дарра аьлча, и бахьанаш хьуна хьалха ца хӀиттинехьара, тӀаккха ахь дийр а дацара, хӀинца ахь динчул совдаьккхина цхьа а хӀума. ХӀинца ахь динчул совдаьккхина ахь хӀума дийр долуш хиллехьара, масала, баханчу мархи баттахь, цу мархи баттахь динчул а сов ахь цхьа хӀума дийр долуш хиллехьара, и хьан болуш болу хьайн балхаца, хьайн гӀуллакхаца, хьайн вахар-варца, хьан дерриге хӀуманца ахь дина хир дара хьуна иза. Хийламо олуш къамелехь хеза вайна, я и ша Ӏеха а ло, и хьал шена тӀедеанарг, ларам ца ви ша. Юкъара бита йиш яцара, дукха болх бара, кхидара, хьоьжуш нах ша дерриге, дацара хьуна бахьана иза. Дацара хьуна. И цхьа а болх боцуш, и цхьа а хӀума доцуш, цхьа а гӀуллакх доцуш, хьо чохь вижина Ӏуьллуш хиллехь а, хӀинца ахь динчул а сов ахь цхьа хӀума дина хир дацара хьуна. Кхин дика масал дала до вай хьуна, хьо къарво цу тӀехь, ахь дина хир дацара, я хьо тешо. Хьо къарварра, тешорра Ӏалашо яц вай цхьа бехкаш бахаре, юьхьӀаьржа хӀотторе. Кхето ю вай Ӏалашо. ХӀунда аьлча хӀора шарахь юха-юха карладуьйруш долу гӀалатлонаш ма ду уьш мархи баттахь. ХӀокху 10 дийнахь ма гуттар а терго ца йо цу дерригенна. ХӀара 10 де ма ду, хӀинца тӀедеана долу хӀара 10 де ма ду, цу мархи бетта тӀаьххьарлера, тӀаьххьарлера, ойла йой ахь, тӀаьххьарлера аьлла хӀунда къастадо? И тӀаьххьарлера долу 10 де цу мархи баттах, и хьалхарчу ткъанелла а дезох долун дела. И цу мархи батта юкъара уггаре еза йолуш йолу хан юй, цу мархи баттах кхо дакъа вай дича, аса кхаа декъах уггаре деза долу дакъа и тӀаьххьарлера долу дакъа ду. Оцу декъаца къевсина ду хӀара хӀинца тӀедеана долу, пӀераскан дийнахь дуьйна вайна тӀедеана долу хӀара 10 де. Муьлхарг ду дезох аьлла? Муьлхарг ду дезох? И мархи бетта тӀаьххьарлера 10 де ду дезох? Я хӀара Зулхьиджа бетта 10 де ду дезох аьлла? Бех къовсамал тӀехьа, цхьаболчу Ӏеламнехан хилла болу сацам, деношка диллича, хӀара 10 де дезох ду мархи бетта 10 дийналла тӀаьххьарлерча. Ойла йой аша. Ва аццул беза вайна буьйцуш болу мархи бутт. Шен хьокъехь аяташ дуккха, хьадисаш долу мархи бутт. Лайлатул-Къадр буьйса шена чохь йолуш болу мархи бутт. Цуьнан 10 дийналла деза ду хӀара 10 де. Деношка диллича хӀара 10 де дезох ду. Цу 10 дийналла. Цу мархи бетта юкъара муьлхха 10 де дац хьуна, мелхо а цу мархи бетта юкъара уггаре деза долуш долу 10 де, царалла а деза ду хӀара 10 де. Ткъа буьйсанашка диллича, и мархи бетта тӀаьххьарлера 10 буьйса ю езох, хӀокху Зулхьиджа бетта 10 буьйсаналла а. Иштта сацам хилла Ӏеламнехан тӀаьххьара. Цхьаболчеран церах. Ткъа аццул деза долу хӀара 10 де гуттар а кӀезиг терго йо кху 10 денна. Мархи баттахь ма ша ца деш верг деш хӀума моттийта гӀерташ. И моттуьйтуш воцург лара ца вина ша аьлла цхьана агӀор бехказлонаш лоьхуш, ша и дан дезий хууш хилар. А хӀара 10 де, и кхин цхьа дан дезаш долуш санна а ца хуьлу, я кхидолчу деношах схьакъаьстина ду аьлла хеташ а ца хуьлу, гуттар а терго йоцуш ду. Ала гӀертарг, и цхьа ша кхачаза йолуш долу хӀума дуй, цига ша кхаьчна, цхьа шигахь къаьхьа де дийр дара бохуш стаг ша-ша Ӏехо. Ахь дийр дац и къаьхьа де, хьайн ян езаш йолу гӀулчанаш, хьалхара йолу гӀулчанаш ахь нийса ца яхь, я дика уьш ца яхь. Иштта цуьнах ду хӀара ша кхачаза волу, масала, хьаьжцӀа, Ӏумрате кхачаза волчун хир ю лакхара ойланаш, цига вахча муха Ӏер ву играх ловш аьлла. Амма играх ловш ца Ӏахь, хьо вижина-м Ӏийр ву, я базаршкахула, туьканашкахула волавелла лелаш-м Ӏийр ву, я цхьаьнца зӀенехь ву бохуш, цӀерачаьрца вистхуьлуш ву бохуш, телефон чухула къамелаш деш-м Ӏийр ву, а хӀун башхалла ю? Башхалла цхьана агӀор дуьстича, мелла а ялахь а, вуьшта ахь ца оьшуш болу пайдан агӀо дуьстича, яц-кх цигахь башхалла. Ткъа хӀунда ду и дерриге, вай хӀинца ма-аллара, мархи баттахь хӀоранна а юха-юха, хӀора шарахь а гуш дерг ма ду иза. Ткъа хӀора шарахь хӀоранна ала дерг хуьлу, Цхьацца бехказлонаш, болх, некъ, вахар, вар, гӀуллакхаш, лар ца вир, чӀогӀа лаар, уьш ца хиллехь, къаьхьа де дийр дацара. Ас дийр дацара и билгалдоккху хьуна цхьана масаллица. И хӀун масал ду аьлча, хӀинца коронавирус олуш ун гира-кх вайн массарна а. Вай заманахь вайн массарна а тӀехделира-кх иза. ХӀинца ладоьгӀуш верг, верриге цунах тӀехваьлла ву-кх. И коронавирус ун долчу хенахь массерий болх сецира, некъ сецира, дерриге гӀуллакх сецнера, верриге шен чохь вара. Мукъа вара-кх хӀинца верриге, хӀун дира ахь? Цул хьалхарчу мархи баттахь айхьа ца динарг хӀун дира ахь цу мархи баттахь? Цхьа хаттар. ШолгӀа хаттар. Мархи баттахь айхьа болх, некъ битича, хьо масал лийр ву моьттуш, я уьш бита йиш яц хьайн бохуш, ахь деш дерг, лелош дерг хиирий хьуна, уьш бита хьайн йиш юй, уьш битича хьо масал лийр ваций? Мархи баттан аьлла, цу цхьана баттан хьо балхана юкъара ваьллера аьлла, я цу цхьана баттан ахь хьайн дан лерина долу я дан дезаш долу гӀуллакх Ӏаддитинера аьлла, и тӀаьхьатеттинера аьлла, цхьа а хӀума хийца ца делина хьан дахарехь, я дуьне саца а ца сецина, я и дуьне вукху агӀора а ца хьаьвзина, я хьалабала безаш болу малх хьала ца болуш а ца бисиний, я хьалабаьллачохь кхин чу ца буссуш а ца бисиний, ган ца гира хьуна иза? Цхьа а хийцам ца хилира. Ахь нахе ладогӀа, ахь мархи баттахь болх, некъ, цхьа бутт бен бацара, Ӏаддитар, Аллахьан Ӏадбитар аьлча, хӀара дуьне соцур ду моьтту хьуна. Церан долуш долу гӀуллакхаш, церан некъаш, бахар-бахкарш, балхаш, нах, хьоьжуш, дуьне, дерриге хӀокху цхьана стагах доьзна ду моьтту хьуна, ахь цаьрга ладогӀахь. ХӀара дерриг дуьне, бутт, малх, седарчий, да дерриг хӀума хӀокху цхьана стагах доьзна. ХӀара сацахь а, и ша дерриге соцур долуш тарло-кх хьуна, оццул чӀогӀа къаьхьа де хуьлу. Амма мархи баттахь аьлча, и коронавирус олуш долу ун даьржинчу хенахь, верриге саца а сецира шен балхах, некъах, гӀуллакхах, дуьне ца сеций, малх ша хьалха ма-леллара лелаш бу бутт, шен кхета безаш хенахь хьакхета, седарчий а, буьйса тӀе ма еънехь хуьлу марханаш яцахь. Цхьа хӀума хийца а ца делира-кх. Хуьлуш ца хиллера-кх и тӀаккха, айхьа хьо Ӏехош хиллера-кх ахь. Нах Ӏехош, хьо Ӏехош, Дела Ӏехалур вац хьоьга. И хиллера-кх ахь. Дика ду, кхоалгӀа хаттар. ХӀинца хьуна дан лиъча а, хьан дан йиш йоцуш, амма цу цхьана шарахь хьуна дан аьтто а баьлла, цхьа хӀума дар, цхьа Ӏибадат дар. Дирий ахь и мукъана а? И хӀун Ӏибадат ду аьлча, мархи беттан тӀаьххьара 10 дийнахь иӀтикаф де маьждиг чохь, аса 10 денна саца аьлча, ахь хӀун дуьйцу 10 дийнахь? Мархи бутт, до, терхьехь, ламазехь дӀабала йиш йоцуш болу нах 10 дийнахь маьждиг чуьра ара ца волуш, ахь хӀун дуьйцу? ТӀаккха-м дуьне эккхар ду, иштта долу хӀума дахь-м. Я и эккхар ву, са дукъаделла. Аса кепара хьал. Дика ду. И иӀтикаф маьждиг чохь бен, вайн массарна девзаш ма-хиллара, дан йиш йолуш дац иза хьуна лиъча. Стага, зудчо, массерий маьждиг чохь дан дезаш ду иза. Ткъа и коронавирус олуш долу ун даьржинчу хенахь, маьждигаш вайн девзаш гина ма-хиллара къевлина долуш, Ӏелимнехан цу хьокъехь долу цхьацца хьалхалерчу Ӏелимнехан къамелашна тӀе а тевжина, уьш вовшах а тоьхна, тахана долчу хьоле хьаьжжина, Ӏелимнаха цу хьокъехь сацам хилира кху шарахь иӀтикаф, и карантин йолчу хенахь ду-кх иза. Кху шарахь иӀтикаф шен чохь дан мегар ду аьлла. Хьо волчу хӀусам чохь. Ойла е аша. ХӀинццалц маьждиге ваха, маьждиг чохь Ӏелур вац бохучунна хьайн чохь ву-кх хьо. Я 10 дийнахь цигахь хьайн йиш яц болх, некъ, гӀуллакх бохучунна, хьуна иза лахьа ца лахьа цхьа болх бац, некъ бац, хьо араваьлча гӀуда а тухуш, хьайн чохь Ӏан веш ву-кх хьо хӀинца а. ХӀинца дан дезаш дерг хӀун ду? Хьайн чохь, хьо Ӏаш волчу чохь цхьа чоь билгал а яьккхина, хӀокху чуьра гӀуллакхана бен аравер воцуш, цхьа хьаштонна, цатарйиллина бен аравер воцуш, и чоь билгал а яьккхина, цу чохь саца везаш вара-кх хьо, иӀтикаф аьлла ният царна цу 10 дийнахь. 10 де, 10 буьйса цу чохь яккха дезаш вара-кх хьо. Цунах хьан маьждиг чохь ахь динчу санна хьайн иӀтикаф хир долуш. Хьо иштта балха, некъ, цхьа хӀума а, кхечу гӀуллакхана хьо аравийла йиш йолуш вац хӀинца. ХӀинца хьайн деккъа и цхьа ният дичхьана ваьлла ву-кх хьо. Дирий ахьа иза тӀаккха? Маса вевза хьуна и карантин йолчу хенахь, иӀтикаф динарш маса вевза хьуна? Хьайн бевзачарна юкъахь маса каро хьажахь хьайна? Воккхаллица, ша воккха могушалла маьждиге ван Ӏелур вац бохуш верг а, ша зуда ю шена чӀогӀа лаар, ша къаьхьа де дийр ду, маьждиге зударш меттиг бац бохучунна а, ша балхахь ву йиш яц шен бохучунна а, шен иштта и кхидӀа дерриге, и мел дуьйцучунна, хӀинца и верриге шен чохь вара, хӀинца ахь хьайн чохь дичахьана хьан иӀтикаф хуьлуш а дара. Дирий ахь иза? Дуккха ала гӀертар ву, шена ца хиира аьлла кӀелхьарвала гӀертар ву. Ахь муьлхачу агӀор хьовзийча, цхьацца кӀелхьарбийла агӀонаш кара бу нахана лоьху. Амма и шена тӀе ца лацар ду, иза ду йоккха гӀалатло. ХӀунда аьлча ахь хьайна иза хӀара сан гӀалатло ю аьлла, хьо цунах къера хилча, хьо цунах къера хилча, тӀаккха и нисъян ойла ю ахь, муха нисйийр яра те, хӀокху гӀалатлонах кӀелхьара муха вер вара те аьлла. Амма ахь хӀоразза а хьайна кӀелхьарвийла бахьанаш лехча, и-м соьгахь я ма яций, делахь хӀокхахь сан аьтто бац, хӀокхахь болх бу, хӀокхахь зударий шен беха меттиг дац, хӀокхахь кхин ду бохуш хьо уьш кӀелхьарвийла ахь хьайн некъаш лехча, тӀаккха и муьлххачу хьолехь кӀелхьарвийла агӀонаш кара бу хьуна. Иштта и дерриге некъ хӀинца вай дӀакъевлича, тӀаьххьара олуш дерг я эр дерг хӀун ду? Шена хаа ма ца хаьара, иштта мегаш дуй. А хаа дезаш дара хьуна, мила бехке вара? ХӀун ца дийцинера вай иза? Дера дийцинера цу хеннахь. ИӀтикаф тӀекхачале цу хеннахь вай дина къамел чудиллина хьажа, хӀинццехь долуш ду хьуна чохь. Вай билггал ца даккхаза дацара, хьуна, хьо тӀе ца кхаьчнера, хьуна ца хаьара, и хьан гӀуллакх ду. Бала кхачабеш хилира, хьан тӀе кхачавеш хилира. Суна а дацара и тӀекхаьчна, суна а дацара и хууш. И хан тӀейогӀучу хенахь суна а дацара и хууш. Айса Ӏамийна долу Ӏилманца талла а теллина, кега а дина, Ӏелам нахаца дага а волуш, хьажа а хьаьжина, и иӀтикаф хан тӀекхачале, кега а дина цунах жоп цхьа йист яьккхина дийцинера аса иза. Аса дуьйцучу хенахь. И хьуна ма ца хаьара хууш суна а дацара. Я хьуна ца хиларх терра цхьана интернет чохь хьала а латийна ладогӀа кийча къамел а, я цхьана интернет чохь гугли чу пӀелгаш тоьхна кийча арадаьккхина жоп а суна а дацара и дерриге а. Делахь бес-бесара тафсир, фикъхӀ, кхидолу бес-бесара мазхӀабашкара Ӏелимнехан дешнаш кегош оцу хьокъехь дерг и кега а дина, и вовшах а диттина, юха цунах дага а вийлина, хетта а хӀиттина, вовшах тоьхна дара-кх иза. И хьан кхача безаш болу бала бара-кх иза. Цундела кӀелхьарвеха ма гӀерта хӀоразза а. Хьайн бехк тӀеэца, хьайн бехк тӀелаца Ӏама. И ахь бехк тӀелаьцча, хьуна хуьлуш болу пайда хӀун бу цунах? Хьо юьхьӀаьржа хӀоттавар, хьо кӀелвитар яц вай цунах Ӏалашо, и бехк тӀелацийтар. Хьуна цунах хуьлуш болу пайда хӀун бу? Хьан тӀаккха ойла хуьлу, ванах, хӀара гӀалато дӀаяьккхина, со нис муха лур вара теша кхидӀа аьлла. Амма хьайн бехказлонаш лаьцча, сан бехк ма бац, со юкъахь де дийр долуш ву, сан аьтто бац сан. Болх бу, масала, вукхо ша зуда ю, зударшна меттиг бац, вукхо ша йиш яц, вукхо ша воккха ву, Ӏа ца ло маьждигехь, цхьана меттехь нахана юкъахь хала ду, иштта дӀа. Дац и дерриге бахьана, хьан къинош ду дерриге. Хьан къинош сецош ву хьо. Кхин дац бахьана. И важа хьуна моьттуш долу бахьанаша, уьш ша хьан цу къинош ву хьо сацаварна, хьуна дуьхьал хӀиттийна бахьанаш ду. Цхьана бахьанаца хила ма деза хьо сацар. Ӏуьйра ламаз хан хиллалц ца ма Ӏай. 2-3 минот йиссинчу хенахь, 5 минот йиссинчу хенахь наб кхийчу дерг ца гина хьуна? ХӀун ду? Бахьана ду-кх иштта хьуна хӀоттош, и Ӏуьйра ламаз дан хьо хьакъ воцун дела, и дан хьан йиш йоцуш долу къинош хьоьгахь долун дела, цу Ӏуьйра ламазах хьо воьхкуш, цхьа бахьана хӀотта ма деза, наб озийна, сема волуш, ца до аса Ӏуьйра ламаз бохуш, Ӏийр ма вац хьо ламаз деш хилча. Цундела наб озайо хьуна, вицло, масане, цхьа бахьана хьовза ма деза цига. Иштта, цхьа бахьана хьовза цига. Амма коьрта долуш дерг, хӀун ду, стенах доьзна ду аьлча, иза къинош ду. Къинош ду. Хьан къинош ву ваьккхина ву хьо цу диканах. Хьан къинош ву воккхуш ву хьо цу Ӏилма Ӏамадарах, цу еза хан я езачу метте хьо кхаьчча, цигахь Ӏибадатехь хьуна товфикъ хилараха, аса дерриге иштта кхидӀа долуш диканаха хьан къинош ву воьхкуш ву хьо, воккхуш ву хьо цунах. Цундела хьан хьехо: «بتوبة صادقة», бакъ долуш долу тоба. Бакъ долуш долу тоба хӀунда эли? Ас тоба до, я АллахӀ, гечде суна, мила Ӏехо гӀерта хьо? Мила Ӏехо гӀерта хьо иштта? Иштта яц тоба. Тобана шен бехкамаш бу. Бехкамаш хӀун бу? Уггар хьалха даггара дохковаьлла хила везаш ву хьо. Ас тоба до аьлла, ахь бохуш долу къа хьан, масала, муьлхха а хьан коьрта чохь долу къа дагалацахь, ас къанах хьо тоба деш валахь, ас тоба до, Деле гечдар доьху ахь бахахь, я АллахӀ, гечдехьа суна бахахь, и ду-кх и тоба дар, хьайна гечдар дехарахь. Ахь бахахь, уггар хьалхара хила безаш болу бехкам, хьо даггара цунах дохковаьлла хилар. А вуй хьуна иза дагардохко ваьлла? Я мархи бутт дӀабаьллачхьана юха а дийр ду иза аьлла ю хьан ойла. Я хьаьжцӀера, Ӏумратера цӀа веачхьана юха а дийр ду иза аьлла ю хьан ойла. Я хӀара цхьа кӀира даьллачхьана дийр ду иза юха а аьлла ю хьан ойла. Иштта елахь, хьан тоба хӀинца кхин дӀадоладала оьшуш дац, хьан тоба къобал хуьлуш дац. ХӀара цуьнан бехкам бу даггара хьан и хилар. И хьан даггара дацахь, хьан тоба къобал хуьлуш дац. ШолгӀа болу бехкам, цу къине кхин юхаверзур вац аьлла. Аьлча, хӀара даггара хьан хилар аьлча, кхузахь догӀуш дерг, даггара хьан тоба хилар, баккъал дохковаьлла ву-кх хьо. Ахь дина долу цу вочу хӀуманах, цу къинах воккхавеш вац-кх хьо. И хазахеташ вац-кх хьо, цунах самукъадаьлла Ӏаш вац-кх хьо. Мелхо а даггара цу хьайн къинах дохковаьлла ву-кх хьо. И цхьаъ. ШолгӀа болу бехкам, и къа айхьа кхин цкъа юхадийр дац аьлла дог-ойла хила езаш ю-кх хьан. Вай хӀинца далийна долу масал кху бехкаман догӀуш дара. Мархи бутт дӀабаьлча, Ӏумратера цӀа веача, я цхьана кӀира даьлча, юха а дийр ду аьлла юй хьан ойла, хьан тоба хилла дац. Хьан тоба хилла дац, хьайна лаахь. Велха а воьлхуш, гечдар де АллахӀе, хьан тоба хилла дац, къобалдина дац. КхоалгӀа, тӀаккха АллахӀе гечдар доьху ахь. Гечдар муха деха деза, цуьнан шен цхьа кеп, шахӀадат далийна салот дац. Делле гечдар де, хьайна луъу дешнашца. Хьайгара цхьа гӀалатло яьлча цхьана стеган хьокъехь, цунна тӀе а воьдий, къинтӀера муха воккхур вара ахь, цуьнан хьаста муха лур вара хьо? Цуьнан массо а агӀор муха дуьйцур дара ахь кхето? Иштта АллахӀе дийцина хьайн дагара. АллахӀе деха хьайна гечдар. Яьлла соьгара ледарло, гечде суна, къинтӀера вала суна. Со ма хӀара сан къинош бахьанехь ма ваккха со хӀинца хӀокху диканах. Тавфикъ ло суна Ӏибадатангахь, цу Ӏумратехь, цу хьаьжцӀахь, цу мархи баттахь, хӀокху Зулхьиджа 10 дийнахь, иштта дехахь цу кепара цу АллахӀе. БоьалгӀа болу бехкам нагахь и ахь латийна долу къа цхьана нехан, цхьана адамийн хьокъехь далахь, тӀекхеташ бу боьалгӀа болу бехкам. Иза цхьаьнгара яьккхина, тоьхна, озийна, лачкъийна, цу тайпа нехан хьакъ хьуна тӀехь далахь, и хьакъ ахь хӀинца цӀа дерзадар, шен метта дӀахӀоттар и хьакъ. Иштта и бехкамаш кхочуш болуш дан дезаш ду ахь и тоба цу АллахӀе, хьайна гечдар дехар. Ӏумрате воьдуш вуй, цига дӀа а кхачале хьалха цкъа тобанца. Мархи бутт тӀе а кхачале хьалха цкъа тобаца. Зулхьиджа 10 де тӀе а кхачале хьалха цкъа тобаца хила дезаш ду и дерриге. Амма и тӀекхачале хьан ца нисделлехь а, и тӀекхаьччул тӀаьхьа хилча мигир дац бохург дац, делахь цхьа ханнан тӀаьхьа вуьсу-кх хьо. Цхьа ханна эрна дӀайоьду-кх хьан. Цундела и тӀекхачале хьалха хила деза иза, и тӀекхаьчнехь а тӀаьхьа висина а вац. Цхьа хан цу юкъара дӀаяханехь хьан эрна, йиснарг мукъане ма яхийтахь, йисинчунна тӀехь мукъана а жимма катоха хьайн некъ баккхахь хьайна. Цундела и тоба ду. И хьан къиношах, хьо цу диканах воккхуш долу, цу Ӏибадатангахь, цу Делан тӀе боьдуш болчу некъахь хьуна тавфикъ дӀадоккхуш болу, и хьан къиношах боьттина болу пен буй, и пен цкъа дӀабаккха безаш бу, цунах Ӏуьрг ца даьккхича, кхидӀа дехьа ца валало хьо. Хьо новкъахь сацийна латтаво, цу пен тӀе ца валалуш, я дехьа вала некъ ца карош, я кхин агӀо боцуш. Тобано бен каг ца бо и пен. Тобано Ӏуьрг доккху цу пенан. И тоба а дина, цунах чекхвала везаш ву хьо. Цундела коьрта ду. Муьлхха а езачу хене я езачу метте хьо кхочучу хенахь, цу тобанца, тоба дарца доладар хьайн гӀуллакх, цу тобане сихо яр. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху жайнахь: «التوبة طريقة الفلاح». И тоба декъалаллин некъ бу иза. قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла: «وتوبوا إلى الله جميعا». Аша массара а дойла АллахӀе тоба, «أيها المؤمنون», хӀай муъмин нах, «لعلكم تفلحون», шу декъала хилийтархьама. Шу декъала хилийтархьама дайша и тоба, аша массара а боху. Массара а дайша и тоба цу АллахӀе. Нур сурат чохь 31-чу аятехь. Пайхамара а боху, صلى الله عليه وسلم: «وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس, хӀай нах, توبوا إلى الله, АллахӀе тоба дайша, فإني, ткъа аса, أتوب في اليوم, дийнахь аса АллахӀе тоба ма до, أتوب في اليوم إليه 100 مرة, 100-зза ма до аса цу АллахӀе тоба дийнахь, бохура. 70-зза аьлла кхечу хьадисехь, хӀокхахь 100-зза. Асхьабаш шайн гуламехь хевшина Ӏачу хенахь дуьйцу иштта оццул барам. 70-уза, 100-уза, цо астагӀфируллахӀ деш, олуш, дагар ма дора шаьш цуьнгара. Къамел деш, накъосташца вовшахкхетта Ӏа чохь цхьана мотт а Деле гечдар доьхуш лебора. А пайхамар дан дезаш дара хӀара, ахь ойла ехьа, шен дӀа мел дахана долу, тӀаьхьа тӀе мел дийр долу къиношна гечдина, дерриге адамашлахь эла а волуш, ялсаманица кхаъ баьккхина волуш волу цу пайхамар хӀора дийнахь 100-уза тоба деш хилча, 100-уза АллахӀе шена гечдар доьхуш хилча, 100-уза астагӀфируллахӀа ва атубу илайхӀи цо олуш хилча, вай масуза ала деза иза? Вайна цхьа лаххара барам 100 эзарза ца деза иза тӀаккха? 100 эзарза цхьа лаххара барам ца деза вайна иза? А хӀун 100 эзар дуьйцу? И дерриге шен долуш волу пайхамар дийнахь 100-уза олуш долу, и 100-уза а ца алалуш дац вай, Ӏуьйранна суьйнара азкараш юкъахь. И 100-уза а ма ца алало вай дукхахчаьрга. И дерриге дозалла вай хьахийна долу, и шен долуш волу пайхамара, цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора дийнахь алара иза. ХӀора дийнахь долара цул тоба цу Деле. АстагӀфируллахӀа ва атубу илайхӀи бахар. ЧӀогӀа ала атта а долуш, доца а долуш, хьанна а дагахь а хууш. Амма хьан дахарехь чӀогӀа дукха хӀума хуьйцуш долу дешнаш ду уьш. АстагӀфируллахӀа ва атубу илайхӀи. Хьайн матте дерзийна, хьайн маттана марздина, вогӀуш, воьдуш, накъосташца Ӏаш, балха тӀехь, миччахьана а цу дешнашца хьайн мотт Ӏамабар, цу дешнашка хьайн мотт марзбар, иза чӀогӀа коьрта ду. ХӀунда аьлча и дешнаш хьо дукха бохуш валахь, шеко яц, цхьана ханнан юкъа а нисло хьо. ХӀун хан ю аьлча, доӀан жоп луш йолу, къинхетам буш йолу цхьана ханнан нисло хьан иза, хьо дукха бохуш хилча иза. 24 сахьтан чохь хьайн бахар дукха хилча, АллахӀе шен цхьацца хенаш, доӀан жоп луш, я доӀан жоп лучу метте кхочу хьо, догӀа догӀуш хен нисло хьо, нӀаьна ухуш хен нисло хьо, масане ю уьш. Хьуна дагахь доцуш, я хьан ойла а ца кхоллалуш. Амма цу хан чохь хьо АллахӀе гечдар доьхуш хуьлу, я цхьа аьлла долу цхьа астагӀфируллахӀ ва атубу илайхӀи бахьанехь АллахӀ хьуна гечдо-кх тӀаккха. ТӀаккха кхин цул сов хӀун воккхавер хир дара хьуна? Я хӀун декъалалла хир яра? Я цул доккха кхин хӀун хир дара? Цундела цу дешнашка марзвалар. Цу дешнашка иштта хене хьо ца нисвелча, вогӀуш, воьдуш, масане ду вай деш латтош долу къинош. Аса къиношна, ахьа тӀехь хьайн астагӀфируллахӀ бахар дукха хьан хилча, гечдо-кх хьуна. ХӀокхахь латийнехь а, хӀун дер ду, латор дика-м дацара, нисдалийта ца дезара. Делахь нисделла-кх хӀара, хӀара нисделлехь а тӀехь хьайн астагӀфируллахӀ дукха хьан догӀуш. Гечдо-кх хьуна царна. Я церах цхьадолчарна, я церах и даккхийдеш кӀезиг до, церан ницкъ гӀелбо. Иштта цундела матте дерзийна, маттахь лело марздан дезаш долу дешнаш дара уьш. Иза хьалхара долу гӀиллакх дара цу Ӏумрате ваха араволучо лардан томехь долу. Ткъа шолгӀа дерг раддул мазалим, зуламаш шен цӀа дерзадар, меттахӀиттар. И бохург, Ӏалал муслими, бусулба стагана тӀехь ду хьуна, ла сияма, къаьсттина, ман юридул Ӏумрата, Ӏумрате ваха лууш волчун, ан ятахьаллала мин шатта анваӀил мазалими, цу зуламе ерриге агӀонашха иза дӀацӀанвалар. Ткъа жайнан бухахь билгалдоккху зулам бохучуха лууш йолу агӀонаш. Ал-мазалиму навӀани, и зуламаш шина кепара хуьлу хьуна. Хьиссийя ва маӀнавийя. Боккъал хаалуш гуш долу зуламаш а хуьлу, маьӀний долу зуламаш а хуьлу. Ткъа фалхьиссияту, и хаалуш долу зуламаш муьлхуш ду аьлча, кассарикъати, хӀума лачкъор санна, вал гӀасби, цхьаьнгара нуьцкъала хӀума схьаяккхар санна, и керстега лачкъош елахь, керстегера йоккхуш елахь, башхалла яц. Вар риба, риба лелор санна, тӀаккха вар ришвати, кхаьънаш далар санна, взятка лар. Вал иштта цу тайпа долу зуламаш. Ткъа вал маӀнавияту, и маьӀний долу зуламаш, уьш муьлхуш ду? Кал гӀийбати, ахь цхьанна гӀийбат дар, ван намима, мотт беттар, мотт эладита леладар, вал къазфи, цхьана цӀеначарна, стаг валахь, зуда ялахь, уьш хьарцахьа лелла аьлла, боьха къа даьлла цаьргара аьлла, ахь царна тӀе цӀе кхоллар, вассабби, Цхьанна хьо лер вон дерг дуьйцуш, гӀийбат дар бохуш лер дац кхузахь дуьйцург, цхьа вочу агӀор, боьхачу агӀор, ахь цхьанна цхьа эшна ваьш, хьо лер ду, цу кепара. Иштта и маьӀний дерг далахь, я вуьшта хаалуш дерг далахь, и зулам башхалла яц хьуна, аса дерриге зуламаха дӀацӀанвала везаш ву хьо. Ӏумрат ваха хьуна лиъча, уггар хьалха тоба динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа ахьа нисдан дезарг и нехан зуламаша меттахӀиттар. Ӏай лачкъийнарг, нуьцкъала схьаяьккхинарг шен цӀе ерзаяр. Кхаьънаш балар я риба долчух, иштта гӀийбат, мотт беттар, царна тӀекхуллуш йолу цӀераш, церах, аса дерригенах тоба дан дезачух, тоба массерах дан деза, делахь тоба динчул тӀаьхьа кхидӀа хьан лело дезаш долу некъаш, цаьрга хьаьжжина хьайн лело дезаш дерг лелош, уьш ша хӀора метта ахь хӀиттар. قبل أن يأتي يوم لا ينفعه فيه ماله ولا منصبه. Шена далий и де тӀекхачале шена, цу ден чохь шена пайда бийр боцуш долу де дара иза, цуьнан даьхнино я цуьнан даржо. Хьан даьхнино, хьан даржо хьуна гӀо дийр доцуш долу, хьуна цунах бала пайда боцуш долу де дуй, и де тӀекхачале аца зуламашах хьан цӀанвалар. Къематде дара-кх иза. إنما التعامل, цу дийнахь хир ду-кх, إنما التعامل يكون بالحسنات والسيئات, цу дийнахь йолу юкъаметтиг хир ю-кх диканаш, вонаш царний. Ахь зулам диний, цу зуламах хьан дӀадала дезар ду-кх хьайн диканаш. ДӀаделла ваьлла, кхин дӀадала дика доцуш висний, цуьнан вонаш схьаэца дезар ду-кх хьан. И де тӀедалале. Ахь дина долчу гӀийбатах, ахьа лелийна долчу мотт-эладитанах, мотт-беттарах, цхьана хьо лер, ахьа харц тӀе цӀе кхоллар, лачкъийнарг, ядийнарг, схьаяьккхинарг, риба, кхаьънаш, иштта кхидӀа муьлхха а тайпа долуш цу зуламашаха, цигахь хир йолуш болу бекхам иза хьайн диканаш дӀадаларца хӀоранна а. ХӀоранна а ахь дина долчу зуламаца дӀадала дезар ду-кх хьайн диканаш. ДӀадала доцуш массарна а дӀасадекъна хьо ваьллехь, вайн тӀехь схьадогӀур ду и хьал дуьйцуш долу хьадис а, хӀинца дохур. Пайхамар боху, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: أتدرون ما المفلس؟ Банкрот хӀоьттинарг шена, шен дерриге сом дӀа а даьлла виснарг, и мила ву хаьий шуна аьлла. قالوا, асхьабаша элира тӀаккха: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. Шен ахча я хӀума а йоцуш виснарг ву, и банкроте ваханарг, тхуна гергахь-м, тхуна вевзашверг-м иштта ву, элира асхьабаша. فقال, тӀаккха пайхамар элира: إن المفلس من أمتي, ткъа и банкрот шена хилла волу сан умматах верг, يأتي يوم القيامة, къематдийнахь и вогӀур ву, بصلاة وصيام وزكاة, шен ламазаш, марханаш, закат ша делла долу, оцу кепара йолу и Ӏамалш йохьуш вогӀур ву иза. ويأتي قد شتم هذا, делахь а хӀокхунна лийнера иза, وقذف هذا, вукхунна и боьха цӀе кхоьллинера цо тӀе, وأكل مال هذا, дӀогарчун даьхни диънера цо, وسفك دم هذا, дӀорчун цӀий Ӏанийнера цо, وضرب هذا, вукхунна тоьхнера цо, فيعطى هذا من حسناته, тӀаккха лур ду хӀокхунна шен диканаш, وهذا من حسناته, вукхунна шен диканаш. فإن فنيت حسناته, нагахь цуьнан диканаш массарна дӀасадекъа чекхдевлча, قبل أن يقضى ما عليه, шена тӀера долу декхар и кхочушдина валале, цуьнан диканаш чекхдевлла виси-кх иза. ТӀаккха хӀун дийр ду? ХӀинца диканаш дац, со кхунна чекхдевлла, кхин дан хӀума дац, дӀадуьллу аьлла, уьш дӀалохкур бац, мелхо а, أخذ من خطاياهم, вукхеран гӀалатлонаш, церан къинош дуй, уьш схьаоьцур ду, فطرحت عليه, уьш кхунна тӀедохкур ду, ثم طرح في النار, тӀаккха хӀара цу жоьжахати чу дӀаозор ву-кх. Хьадис Муслим чохь дийцина ду, 2581-гӀа лоьмарца. Ас дийнах кхера везаш вара хӀора. До ахь диканаш. Къахьоьгу ахь, Ӏибадат дарехь, мархи баттахь, Зулхьиджа 10 дийнахь, ХьаьжцӀа вахча, Ӏумрате вахча, кхечхьана масане буьйсанаш ден ю ахь, Къуръан тӀехь къахьоьгу ахь, Ӏамадарца, дешарца, азкараш, суннат ламазаш, сагӀанаш дахар, делахь а хьайн мотт гӀийбат дарх сацош бац-кх хьан, эладитах сацош бац-кх хьан. До бехк болуш боцуш нахана коча эгӀар, еттар, доьзална и делахь а цхьаьна. Доьзална еттарий, тохарий шен бакъонаш, шен меттигаш бу. Цу барамелла хьо соввийлар, и хьуна хьанал а дац. Доьзална тухуш елахь а, шен Ӏамор Ӏалашонца, мутаӀеллиман, хьайн дешархонна тухуш елахь а, цуьнга Ӏамадайтар Ӏалашонца хила дезаш ду, хьайн оьгӀазлонна а доцуш. Хьайн оьгӀазлонна а доцуш, хьайн цуьнца болу цабезаманна а доцуш, айхьа бохург чекх ца даьллера аьлла а доцуш, и айхьа бохург чекхдаккхийтархьама аьлла а доцуш, и Ӏамор аьлла нийятца. ТӀаккха и Ӏамор аьлла нийятца тухуш делахь, хӀокхахь оьгӀазлонаш, дегабаамаш дерриге чу сацо дезаш ду. ТӀаккха хьажа ойла де дезаш ву, хӀокхуьнгара яьлла йолуш йолу гӀалатло мел догӀуш, мел тоха йогӀуш, я мел таӀзар догӀуш хӀума ду хӀара. И кхидӀа деха дӀа ду цунах дерг, шен меттахь дуьйцур вай. Ткъа вуьшта нахана эр ду-кх вай. Нахана яцара-кх хьан цхьана хьолахьа етта йиш йолуш, цхьана хьан йогӀуш йолчу чӀир йолчу меттехь доцург. Я цӀий Ӏанадар, я нахана боьха цӀе тӀекхоллар, стаг валахь иза, зуда ялахь иза, машен чуьра охьабуьсуш гиний, буьйсанна цхьаьна гиний, я хӀокху йогӀуш гиний, йоьдуш гиний, зудчун хьокъехь алсам кхуллу и цӀе. И стеган хьокъехь, стеган тӀекхоллахь а башхалла яц. Иштта кхидӀа мел ду уьш. Цу тайпа долчу цу къиношна, и айхьа дина долу и хьайн диканаш, и айхьа къахьегна, хьо кӀадлуш дина долу Ӏибадаташ, уьш дӀадала дезар ду-кх хьан цу къематдийнахь. Церах уггаре дукха вайна юкъахь даьржина, дастаме лелаш долу, вайна хьожа а ца йогӀуш долу боьха дерг ду гӀийбат бохуш долу къа. Ма-дарра аьлча, инкарло ца еш долу къа ду иза вайна юкъахь дукха лелаш долу. Амма дӀадалар аьлча, цунах хьайн диканаш дӀадала а дезар долуш цу къематдийнахь. Ойла ехьа, инкарло ца еш долу къа ду иза аьлча, мел тамашийна болх бу. Масала, хьайна уллехь стаг я зуда, башхалла яц, зудчун уллехь, я стагана уллехь, муьлххачунна а шена уллехь цхьаъ гича, хьакхий жижиг дууш. Цхьа а Ӏийр вацара-кх таппа аьлла Ӏад. Мел ийман шен гӀийла ду бохург, мел дин шена ца девзарг верриге а меттахвийр вара-кх: «ХӀун дуьйцу, хьераваьлла хьо, телхина хьо, хьакхий жижиг муха ду ахь?» Массо а агӀор шен ницкъ кхочуш и цуьнга ца даийта гӀертар вара-кх муьлхха верг а. А кхин сурт хӀоттае ахь, и хьакхий жижиг дууш, масала, ву хьан чуьра да-нана, я хьан йиша-ваша, хьан доьзал, хьан иштта кхин муьлхха хьан гергарчарах цхьаъ. ТӀаккха хьо гуттар а чӀогӀа тасалур ма вара цунах, цуьнга и ца даийта. Муха ду хьакхий жижиг? Хьакха мел хьарам ю, мел боьха ю. Массо а агӀор тӀетасалур вара-кх цуьнан. Дика ду. Ткъа адамийн жижиг даар, адамийн жижиг даар, цу и дуй хьарам я хьанал, муха ду? Хьарам ду-кх. А муьлха жижиг ду хьарам хиларехь чӀогӀа ваха? Хьакхий жижиг ду я адамийн жижиг ду? Адамийн жижиг ду-кх шеко йоцуш. ТӀаккха гӀийбат дар хӀун ду? Адамийн жижиг даар ду-кх. Ахь гӀийбат деш долуш цу адамийн жижиг ахь даар, и леррина бусулба дино, пайхамар хьадисехь вайна и ма-диццара, я Къуръано вайна и ма-диццара. И цу адамийн ахь жижиг даар леррина ахь цу адаман гӀийбат дар. Иза-м далахь хьал дууш ду хьуна. И дууш-м гай тӀе йолуш елахьара, лелалуш хир дацара адамаш. Я дуьнен чохь меттиг хир бацара адаман Ӏен баха дукха яккхий гайнаш йолуш. Иза дӀа дууш ду. Цунах инкарло еш стаг вац. Ийман дерг, Ӏилма дерг, доцург, кхидолчу къинах инкарло яхь а, хӀокху къинах инкарло еш стаг вац. «Илла ман рахьима Рабби», олуш ма-хиллара. Цхьа Дала къинхетам бина, цхьа наггахь хьоьга, цхьа нислохь, цхьа ца хууш нислохь. Нислур ду хьуна, а кхин инкарло ца хеза хьуна, цу къинах еш. А мел боьха доккха къа ду аьлча, даккхийчу къинойх ду, и дуьнен чохь ахь и стаг къинтӀера ваккха веза, ца веза аьлла, цу хьокъехь Ӏеламнаха къийса а къийсина. Ткъа эхартахь хӀетта а хьан цунна цу къинаха хьайн диканаш дӀадала а дезар долуш долу. Аса кепара адамийн жижиг даар лоруш. Ткъа цул хьарам муьлха жижиг дара, кхин цхьа а жижиг дацара, хьакха а яцара, я жӀаьла а дацара. Оццул боьха долуш долу и къа, и гӀийбат а хьажахь тахана. Тахана цхьа де гӀийбат ца долуш айхьа доккхий хьажахь. ГӀийбат агӀонаш аьлча, дукха гена дӀагӀур ду иза. И гӀийбат а дашаца хуьлу, и гӀийбат а ишарца хуьлу. Цундела цу гӀийбатан шен ерриге а агӀонца лардеш, и гӀийбат ца долуш, тахана цхьа де хьайн доле хьажахь. Далахь Делан къинхетам бу, далахь а хьо дика кхетийта, селханлера де, хӀинца хӀара вай дийцале, тахана дийцарна тӀера хьажа а там бу хьо, и де даккха. Амма селханлера де, хьан дагадаийта, хьан кегадехьа селхана хьайна вовшах кхетта хӀун дийцина, мила дийцина, хьан кегадехьа хьайн коьрта чохь. Селханлера де делира хьан гӀийбатах цхьа а дош ца долуш. ЧӀогӀа кӀезиг карор бу вайна иштта берш. Оццул чӀогӀа вайна юкъахь даьржина, инкарло йоцуш, еш инкарло йоцуш вайна юкъахь чӀогӀа лелаш долу къа ду иза. Цуьнан боьхалла аьлча, адамийн жижиг даар долуш, цуьнан боьхалла. Адамийн жижиге хьукм аьлча, хӀокху дуьнен чохь уггар чӀогӀа долу, хьарам долу жижиг дара-кх иза. А и гӀийбат а деккъа цхьа муьлхха адамашна дина Ӏаш а дац, и гӀийбат а Ӏилма долчарна, Ӏелимнахана, баккхийчу имамашна а кху уммат, хӀара дин вайна схьакхачийна болу, царна а цхьаьна деш ду. Деккъа гӀийбат дина Ӏаш дац, такфирш цхьаьна деш ду. Ойла хьал мел кхераме ду хьал. Амма цунаха жоп-м дала дезар ду. Жоп муха дала дезар ду? Къамел царна хир дац, иза цига дала дезар долу жоп. Къамел царна дерг иза АллахӀа царна къастор ду, ай гӀийбат динчун царна дерг, цунна хьан къамелаш оьшур дац. Цига хьан хьаял. Мел ламаз хӀума хӀун йина, хьан гайтал хьайн тӀоркуз. ХӀун йогӀу чохь? ХӀума юй хьан эца пайдехь, аьлла, дӀалахьор ду хьан иза. ТӀоркуз-м хьур ду хьан. А ойла йича, цул Ӏовдал долуш къа хир а дац. Ахьа, масала, къаркъа мелча, я кхидолу корта бахо хӀума лелош хен. Цхьа там хуьлу-кх цу лелочун, муха хилахь. Сигарка озарца иштта. Риба лелочунна цхьа ахча, цхьа гӀуллакх кхочуш ду. ХӀума лачкъочунна цхьа хӀума лачкъийна, цхьа хӀума караеана цуьнан. Муьлхха а къа, ахь кхидолу къа хьалаьцча, адамана цхьана кепара цхьа там хуьлуш долу къа ду. Муьлхха а къа хетарехь дерриге а ала мегар ду-кх, хӀара цхьа къа доцург. ХӀокхунах хӀун там хуьлу хьуна аьлча, хӀинца кхунах терра хир ду-кх, цхьа кхин масех дерг а. ХӀинца хӀокху гӀийбатах хӀун там хуьлу адаман? Хьо хьаьжча, цхьа а там хуьлуш хӀума дац цуьнан. Деккъа цхьа адам дуьйцу-кх ахь, хӀинца хьан хӀун тӀекхета? ХӀун нисло хьан? Цхьаллиг цхьа хьан хийцам хуьлуш бац хьуна, цхьанна кепара хуьлуш там бац. ТӀаккха и къа муха къа ду? Даккхийчу къинойх. Адамийн жижиг даар. Иза хьакхъял, жӀаьлел хьарам долуш. Ткъа къематдийнахь хила дезарг хьайн диканаш дӀадала дезар долуш. ХӀокху кепара долу къа хьайна хуьлуш цхьа а там боцуш, и къа латадой, юххе тӀе хуьлуш дерг хӀун ду, цуьнан хьайн диканаш юха дӀадала дезаш ву-кх хьо. Я кхечу агӀор аьлча, гӀийбат адамо хьанна до, цкъаллиг цкъа дага ма догӀийла хьуна, адамо шен даггара дукха дезаш долчу адаман гӀийбат до аьлла, цкъаллиг цкъа хуьлуш дац хьуна цу тайпа дерг. Мел балахь цхьа цабезам адамийн даг чохь хилча а бен, цу стагана цо гӀийбат деш дац хьуна. ТӀаккха хӀинца ахьа хьайн хала деш долу ламаз, марха, буьйса денъяр, Къуръан дешар, азкар, сагӀа хӀума ялар, деса-неса дика хилар, иштта кхидӀа ахьа гулдеш долу, хала вовшах деш долу, и хьайн салпал. Иза къематдийнахь хьан дӀадала деза аьлча-м, кхин оццул хала хир дацара иза, и дӀа хьан хьайна ца дезаш долчу адаман дала деза аьлча, и гуттар а хьерваллал хӀума дац иза. Ахьа ойла ехьа цуьнан. Цундела кху балхах кхеташ болчу салафашах цхьамма олуш хилла ша гӀийбат деш хилча, и гӀийбат ша шен дени-нанни дийр дара ша. Хьала а ца деш ша Ӏаш ца хилча, шен дений, нанний дийр дара ша и гӀийбат. Вай, муха дений, нанний гӀийбат? Телхина хьо хьераваьлла, ца ваьлла, талха, хьера. И дений, нанна ца деш, кхечун гӀийбат деш верг ву, телхинарг, хьераваьлларг. Дений, нанний гӀийбат деш верг ву, и вац телхина хьераваьлларг. И дений, нанна ца деш и гӀийбат, цхьана нахана и деш верг, и ву телхина хьераваьлларг. И муха хуьлу? Муха хуьлу цу тайпа дерг? Цо боху: ша гӀийбат дича, шен диканаш дац уьш дӀалуш дерш? Ду. ТӀаккха делахь, нахана лочул а шен диканаш дӀа, шен дений, нанний дӀаделча, волий дац шена и шен диканаш? Нахана ша хӀун дан луш ду уьш? ХӀунда луш ду ша, ша халкъа а хьоьгуш деш долу и диканаш нахана муха лур ду ша, шен дений, нанний далар волий дац шена, боху цо. ТӀаккха хьераваьлларг и ву, я цунах ца кхеташ долу вай ду хьерадевлларш? Иштта Хьасанул Басрис, цхьа хьенехо хьо вийцира, гӀийбат дира аьлла шена цхьаъ тӀевеача, хурман кад эцна вахийтина цо иза. Вало цунна совгӀатан хьо хӀорш аьлла. Муха, хӀун дина цунна? ХӀунда деана суна совгӀат? Ахь шена хьайн диканаш схьаделла хилча, хьуна дуьхьал цхьа хурман кад ца белча, къа дац хьан? Ахь хьайн дина долу хьайн ламаз, марха, ерриге хӀума суна хьаелла хьо Ӏаш хилча, цхьа хурман кад ца белча хьуна дуьхьал, хьайна цхьа сагӀа дохьуш веача дуьхьал цхьаъ ло-кх вай Ӏадатехь, лела-кх иза. Я совгӀат дича дуьхьал цхьаъ делла гӀерта хьо. Иштта шена совгӀат дина хилча вукхо шен диканаш схьа а делла, шен Ӏамалш схьа а елла, ша вижина Ӏуьллушехь, шен диканаш тӀеяздина хилча, цхьа хурман кад ца боху хьуна тӀаккха? Иштта боьха къа ду и гӀийбат. Цундела цу тайпа долу къинош, нахана лер, вон дерг, боьха дерг дуьйцуш, я гӀийбат, я боьха цӀе тӀекхоллар, я нехан даьхни тӀекхийдар, нехан цӀий тӀекхийдар, цхьанах, цхьана коьрта хӀума еттар. И дерриге белхаша къематдийнахь хьан Далла хӀун ю хьан тӀоркуш чохь? Ламаз, марха, сагӀа, дайс-ненас дика хилар, азкар, Дела хьехар, Къуръан дешар, дика дерг де алар, вон дерг ма де алар. Мел ю Ӏамалш, хьан гулъелла? ХӀокхунна йогӀург, вукхунна йогӀург, мел бу ахь гӀийбат динарш, ахьа эладита лелийнарш, ахьа харц даьхни диънарш, ахьа цӀий Ӏанийнарш, ахьа коьртах хӀума йиттинарш, мел бу? Царна хӀоранна а шен-шен йогӀург. Дуьнен чохь воллушехь уьш ахь дӀа ца дерзийнехь, дуьнен чохь воллушехь тоба дина церах дохко а ваьлла, шен хӀотто дезарг меттахӀоттош, къинтӀера воккхург къинтӀера воккхуш, ахь уьш шен цӀа ца далийнехьа, эхартахь-м хала хир ду. Цундела дуьнен чохьа уьш метта муха хӀитто дезаш ду аьлча, мах белла. Ахь тӀе а вахана стаге къинтӀера вала аьлча, и къинтӀера валар, цуьнан дозалла, и цуьнан шен гӀуллакх ду, амма и ца ваьллера аьлла, ца ваьлла, ас къинтӀера вала аьлла, со хьо ца ваьлла, къинтӀера вала аьллера аьлла. Ма дика, ахь хьайн луъург дийцина, хьайн луъург леладина, хӀинца ахь къинтӀера вала ма аьллехь, важа къинтӀера вала везаш ву хьуна. Вала ваьлча, цуьнан дика хилар, цуьнан доза хилар, цуьнан Далла гергахь дерг и кхин хӀума ду, и цуьнан шен гӀуллакх ду, амма хӀинца ахь къинтӀера вала аьллера аьлла, къинтӀера и ца ваьлча, ахь динарг хьуна тӀера долуш ду, дац деракх. Дукха чӀогӀа дац, къематдийнахь такхдезаш ду-кх хьан иза. Ас ала ма элира цуьнга къинтӀера, аьлла чу дохьа. Ваьллира иза, ца ваьллира, ца ваьллехь, хӀинца ваккха дезар ду, хӀинца дӀадолла хьайн диканаш. Цундела аса балхах кхеташ болу нах гора хевшина а, билхина а, дуьне даьхни делла а шен къинтӀера ваккха гӀерта. Цу тайпа дерг шегара даьллачу цхьана стеган хьокъехь, даьлла шегара ледарло юьйжи шегара, амма хӀинца къинтӀера вала ца волу. ХӀун де ша? Хьан лай хилла лела ша? Хьан гӀуллакхаш деш, хьан когаш буьллуш, мача юьллуш лела ша? Хьуна дуьне бахам ца кхоабо ша? ХӀун еза хьуна, муьлха машен, хӀусам, муьлха хӀун деза хьуна, сай долахь мел дерг дӀало хьуна къинтӀера вала. Ахьа иштта ваккха везаш ву-кх иза. ХӀунда аьлча къематдийнахь дӀалур дерг и кхин доккха хир ду, и кхин хала хир ду. Цигахь дӀаделча, хьо жоьжахати кхача мегаш дерг ду. Хьал иштта ду. Цундела кху дуьнен чохь ваккха везаш ву ахь къинтӀера. ХӀуъа дина, хӀуъа мах белла, хӀуъа муьлхачу кепара хьаставелла, мила стаг тӀевахийтина, хьаьнга хӀуъа орца дехна, хӀуъа дина, кху дуьнен чохь дӀадерзо дезаш ду ахь дина долу зуламаш, хьайгара йиллина йолу ледарлонаш. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, иштта Аллахьан элчано аьлла: «الظلم ظلمات يوم القيامة». И зулам къематдийнахь боданаш бу шуна уьш. Боданаш бу хьуна. Боданашкахула хьо дӀа ца ваха валаре терра кху дуьнен чохь, цигахь волур вац хьуна хьо дӀа, хьайн цу зуламашца чекхвалур вац хьуна хьо цигахь. ХӀара хьадис Бухари, Муслим дийцина ду, Бухари 2447-гӀа лоьмарца, Муслима 2568-гӀа лоьмар аьлла яздина жайни тӀехь, ткъа иза 69-гӀа лоьмарца ду. Ткъа кху дешнашца Бухари чохь далийна а ду. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта аьлла АллахӀан элчано: قال الله تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла. Къудси хьадис. يا عبادي, хӀай сан лайш, إني حرمت الظلم على نفسي, и зулам ас сайна а дина шуна хьарам, وجعلته بينكم محرما, и шуна юкъахь а дина ас тӀаккха и хьарам, فلا تظالموا, ма дайша и зуламаш тӀаккха. Сайна дина ас и зулам хьарам, шуна юкъахь а дина ас и зулам хьарама, ма дайша и зуламаш тӀаккха, бохура АллахӀа къудси хьадисехь. ХӀара хьадис Муслим чохь дийцина ду, 2577-гӀа лоьмарца. Иштта и шолгӀа гӀиллакх дара, цу Ӏумрате ваха новкъа валале, цул тӀаьхьа догӀу гӀиллакхаш, тхуна ламаз хан ю, ламаз динчул тӀаьхьа кхидӀа хьо вай дарс. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.